Ари анҵамҭа рызкуп хәҩык аишьцәа, хәҩык афырхацәа. Иара аҟны сҽазысшәоит Харзаман Амҷба ихшара, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы агәаӷьреи афырхаҵареи аарԥшны, аибашьратә ҳамҭа ҳаракқәа ирыԥсаханы, ахәрақәа рыман, аха рыԥсқәа ҭаны аибашьра амца иалҵны, зқыҭа гәакьахь игьежьыз рҭоурых аиҭаҳәара. Ари ашҭа ҭбааҿ лассы-лассы еизоит Харзаман ишьҭра ҳәа зырҳәо аҭаацәара ду. Усҟан араҟа шәаҳәароуп, кәашароуп, ари аҭаацәараҿ пату ду ақәуп аҭоурых, аиҵбацәа ирдыруеит, уимоу иахыҽхәоит рабдуцәа рфырхаҵара, гәыдурасгьы ирымоуп урҭ рыхьӡқәа. Харзаман Амҷба иҩнаҭаҿы ииит ааҩык ахшара, хәҩык ахаҵарԥареи хҩык аҭыԥҳацәеи. Аибашьра ду ианалага аишьцәа хәҩыкгьы аӡәк еиԥш еидгыланы аӷа иҿагылеит. Дара џьарак еицеибашьӡомызт, аха хәҩыкгьы амца еиҳа иахьеилашуаз аҭыԥқәа рҿы иҟан. Аԥсадгьыл ахьча анаҭахха, аԥсадгьыл азыҳәан аӷа иҿагылара анаҭахха, рызегьы еиццеит, рхы иамеигӡаӡеит. Рызегьы арҭ фронтқәа, разный афронтқәа аӡәы Керчь дыҟан, егьи Западная Украина дыҟан, егьи иахьӡу Волоколамское шоссе дыҟан, даҽаӡәы Белоруссиа дыҟан, даҽаӡәы Курская дуга ҳәа иахьашьҭоу, Сталинградынтә иану, Сталинградская битва ҳәа, аиеи, ҳамцахь, арҭ аҵара зегьы усҟан аҵаралагьы ӷәӷәа, саб ԥшьы-класск ракәын имаз аҵара. Аха убри ԥшьы-класск, ԥшь-курск иреисуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ауаҩы ишьа аԥхьашьа анудыр, аха аԥсуа, уаҩы саб иашьа аиҳабы Самсон ҳәа ззырҳәоз, аԥсуа начальник штабс даан. Первого батальон Курской дуги. Хәҩык зԥацәа аибашьрахь инаскьазгоз ран лкасы шкәакәа лхыхны ахаҳә инықәҵаны лԥацәа лныҳәазаап, еибганы ихынҳәырц азы, иҿаҭахьангьы лықәылҵазаап, урҭ аибашьраҟынтә игьежьаанӡа уи акасы шылхыламхуазы. Ишырҳәо ала, лԥеиҵбы дҭахеит ҳәа ажәабжь анааҩгьы, лара агәра лымгаӡеит, ан лгәы иханаҵон лыҷкәын иԥсы ҭоуп ҳәа. Ус иагьыҟалеит, аҭаацәа реиҵбы аибашьраҟынтәи деибганы дхынҳәуеит 47 шықәса рзы. Зегьы аибашьра иалахәын, аибашьра ахьцаҵәҟьоз иалахәын, зегьы ахәрақәа роуит, аха еибганы убыс лахьынҵас ирымазар акәхарын, еибганы игьежьит зегьы. Аибашьра шцоз аӡәы дҭахеит ҳәа ашәҟәы ааит. Са изласеиҭарҳәахьоу ала, дҭахеит ҳәа ашәҟәы ааит, аха абри сабду иан, абри ҳашԥҳа, илыдлымкылаӡеит абри ажәабжь. Иашьцәа анаалак, нас иҳаӡбап, аҵәыуара ҟаҳҵо иҟаҳамҵо ҳәа. Ну, илмуӡеит аҵәыуара ҟарҵар убри ихьӡала. Иашьцәа зегьы анаашьҭых, иара Берлинынӡа днаӡеит, рыцҳа, Самсон Амҷба Харзаман-иԥа. Убри дааит, зегь рышьҭахь иаргьы деибганы дааит. Аибашьра хыркәшахеит, аха ҭынч ԥсҭазаара азыгьежьра ус имариаӡамызт. Иаҭахын ачҳара еиԥш агәкамыжьрагьы, ақыҭақәа ҭацәын, имгьежьыз рацәаҩын, игьежьыз рҟынтәгьы ахәрақәа змамыз, аусура зылшоз маҷҩын. Убри аҟынтә ҳәара аҭахума Харзаман иԥацәа махәҿала аус шыруаз, ишамеигӡоз рхы, рқыҭаҿ аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Раԥхьа анааи аибашьра аҟынтәи дасу рзанааҭқәа рнапы аладыркит, саб рыцҳа усгьы дынхаҩын нас, нхаҩы напы алаикит, саб иашьа ишьҭанеиуаз Самсон иакәын, уи дырҵаҩын дыргаанӡа, Тамшь ашкол адиректорс даҟан. Уигьы арҵаҩра далагеит раԥхьа данааи. Убыс нас Лад рышьҭанеиуаз Лад иакәын ахԥатәи, уигьы убас. Егьи саб иашьа уи ԥҳәыс дааимгаӡакәа дыԥсит, рыцҳа, уигьы са ҳҭаацәаҿы акәын дахьаҟаз. Ишысҳәаз еиԥш, нас дасу изҿыз рнапы аларкит. Нас хәыҷык иҵегьы аамҭақәа анца, хәыҷык рыхәрақәа анӷьа, егьи хәыҷык рымчқәа анҭала, нас ҽа занааҭқәак шьҭырхит. Саб иашьа Самсон захьӡыз уи амилициаҿы аусура далагеит. Егьи аиҵбгьы арантә данааи ԥыҭрак аҩны даан, аха нас ҳахьчарахь, аррахь деисит еиҭа амаҵура. Егьырҭ қыҭаҿы иҟан, аколнхараҿы аус руан, саб дуасҭан, нас усҟан аҭаҭын аадырхәан, аҭаҭын аказармақәа ахьдыргылоз, убра уасҭас аус иуан. Саб иашьа, ԥҳәыс дызмам ҳәа сызҿыз, уи бригадирын, аколнхараҿын. Ари ахԥатәи саб иашьа, уи афермаҿын, аферма деиҳабын. Аишьцәа хәҩык рҟынтә ԥшьҩык аибашьра иалҵны ианыгьежь анаҩс иаԥырҵоит аҭаацәарақәа, ироуеит ахылҵ. Харзаман иԥацәа рыӡбахә ахара инеихьан, рыхьӡ-рыԥша ҿырԥшыган, афырхацәа даҽакала ҟалашьа рымаӡамызт, ирҳәоит дара раб унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз, ақыҭаҿ пату зқәыз, зажәа калнадоз нхаҩын ҳәа. Харзамангьы ус баша ихьӡӡамызт, уи ахарзаман зхызгаз, аԥсреи ахыԥаз ҳәа акәын иаанагоз. Амҳаџьырра ашықәсаз ииз иара дзыҟнагара дышгараз иахыган иргоз иҭаацәа, асаби усгьы амҩа изыхгаӡом, амшын даҳҭар аасҭа иаб иҩны дыԥсааит ҳәа, ихала дгараҵан даанрыжьуеит. Ишырҳәо ала, иара машәыршәаҵәҟьоуп дшеиқәхаз. Акрышықәсқәа рышьҭахь амҳаџьырраҟынтә зыҩныҟа игьежьыз иҭаацәеи иареи еиқәшәоит. Харзаман имаҭацәа ари аҭоурых анеиҭарҳәо, рылаӷырӡ рзынкылаӡом. Иара дхәыҷынӡагьы дреиҵбын, агара дгаран. Дгараҵан, егьырҭ аишьцәагьы, аиҳәшьцәагьы усгьы даҳгар амҩан дыԥсуеит, нас аӡҟы дазаҳгои, иԥсадгьыл аҿы дыԥсаат рҳәан, дныжьны ицеит. Арџьгьы Арда, нас, Дал, Аԥсҭагьы шахыргаз заҳаз, Арышаа руацәа ыҟан, тҟәарчалтәқәак. Хаҵа ӷәӷәак дыҟан, иҷкәын Уамахь ҳәа дыҟан, рыцҳа, ус ихаан сгәалашәоит, Уамахь дымсааит ҳәа иқәлан. Абри ишахырцаз аниаҳа, сыуацәа збап, нас иҟаз ахлымӡаах аҟамзи, ҽыла дааит, шьхала, Тҟәарчалнтәи Ԥсҭала. Дахьааиз ҳаӷоу еибаша ыҟан, ихырцахьан. Алақәа ууан, арахә хәаауа. Ахәыҷы дгаран. Ахәыҷы раԥхьа димбаӡеит, аҩнашқәа ркын, нас, ҳаи, шәажәа цәгьахааит, шәаргьы шәԥацеи, иҳәан. Дхынҳәны, нас, аҩны данааи, дшахымыз егьи аниба, дхынҳәны агәач аҟынӡа иҽыхьшь ҳәаны дҭалазар акәхап, нас. Агәач аҟынӡа днеихьан, ахәыҷы икьаасбжьы иаҳаит. Нас дшуаҩыз аҟара анидыр, ашә аартны даныҩнала, ахәыҷы гара дгаран, иҿаԥаԥа ҟанаҵахьан дахьҵәыуаз, дахьыҳәҳәоз. Даагархны ахҭырԥа, абысҟан нас ахҭырԥа ныҟәрымгоз, ахҭырԥа днылҳәан дигеит аҩныҟа. Ахарзаман далиааит ҳәа, абри Харзаман ихьӡ ахьынтәааз убриоуп, Харзаман ихьӡиҵеит. Ихәыҷқәа дрылаиааӡеит. Егьырҭ, ҳара аԥсуаа усгьы ҳахьнеилак, мак хәыҷык аамҭа анроугьы ихынҳәны иааит, аха ари хәыҷы нас дыԥсызар акәхап ҳәа иаҟан. Шааз аниаҳа, ԥыҭк анҵыгьы, нас дааит. Иҟоугьы шәышԥаҟоугьы ҳәа дразҵаан, шәышԥацеи, шәышԥааи, нас, ҳаӷоу еибашьра, нас, уи аҭоурых зегьы злоуҳәо шәа ижәдыруеит. Зегь шәеибгоума, иҳәан, зегь ицаз ҳаибгагәышьоуп, хәыҷык дныжьны ҳцеит, аха уи шьҭа даҟамзар акәхап, уи аума, ахьыршәыгәқәа иршәны, аԥсуӡқәа ирфон, амшын иаларԥсон. Уаҳагьы иамҳәаӡакәа дцеит, дҟәышымзи. Ԥыҭк ҵхьан, ауаҩ ҟәыш дахьааз ауаҩ дҟәышуп. Ари ддухар усгьы еиликаауа далагар, иҭаацәа рахь даауеит, иҳәан, ауаҩы дырзааишьҭит. Шәхәыҷы сарҭ сааӡеит. Дырзыргьежьит, ихьӡгьы Харзаман ауп ҳәа. Ԥҳәыс данааигозгьы Харзаман Аҳашԥҳа дара роуп ԥҳәыс дизаазгаз. Са нас уажәраанӡа ишәҳәон, иара нас шьхауаҩын Харзаман. Зихьӡ, ус рҳәон, ихәмарны даԥсахеит ҳәа. Харзаман Амҷба ихшара аԥсадгьыл ахь абзиабара рыла иааӡон. Рҭаацәараҿ зегьы раԥхьагылан пату еиқәҵара, ачеиџьыка, аԥсуара, аиашара. Аишьцәа аныҳәақәа зегь џьарак еицаԥылон. Мышкы еибамбар рзычҳаӡомызт. Аибашьра ҭоурых акәзар, шамахамзар иалацәажәаӡомызт. Ҳаибашьуан, мамзаргьы иҟаҳҵаз ҳәа ахаан ирҳәаӡомызт. Шамахамзар, ҳаибашьит ҳәа ажәа уи са исмаҳаӡацыз, са соуп, нас, иреиҳабу, аҩнаҭаҿынгьы иреиҳабыз, аибашьра ҳалахәын ҳәа акәын ишырҳәоз. Абри аибашьра, нас, ҳқыҭа аҟынтәи 200-ҩык иреиҳаны аибашьра ицеит, рыбжеиҳараҩык зыхнымҳәӡеит. Убырҭ, нас, рықәлацәа ракәымзи аныргәаладыршәоз, рыцҳажәа мҳәакәа, ма гәаҟ. Зынӡак зыҩнашқәа кыз 12 ҭыӡ раҵкыс еиҳауп Џьгьарда, урҭ гәаҟқәа ҳәа абыс рҳәон, егьырҭ рыцҳа ҳәа абыс илацәажәон. Нас асасык дыҟан, егьын хәыҷык, нас афара-ажәраҿы иантәалак, Усҟан хәыҷык иалацәажәон, амала ҳара, ани ахәыҷқәа иҳауаз уи аҟара шамахамзар ирҳәаӡомызт. Ас еиԥш афырхаҵара аҭыԥ ахьамоу аҩнаҭаҟны изызҳауа абиԥарақәа зегь уи рылоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагагьы, аишьцәа ирыхшаз еиԥхьхәыцрада рабџьарқәа шьҭырхит рыԥсадгьыл ахьчаразы. Владимир Харзаман-иԥа ихшаз аҷкәынцәа ҩыџьагьы цоит еибашьра. Витали Нодар еицеибашьӡомызт, аха еигәныҩуан. Досу идыруан иашьа дшеибгоу, ишҭоу иԥсы. Аибашьра аҵыхәтәантәи амш азы, сентиабр 30 рзы, дҭахоит Витали Амҷба. Иара данаԥсы ашьҭахь ианашьан Леон иорден. Аибашьра аҵыхәтәантәи амш азоуп данҭахаз, аҷкәынцәа Аӡынба Данаҟеи, Тәыка Лагәлаа, Жанаа, абас аҷкәынцәа ҩыџьа, ахԥатәи иара иакәын, ахҩыкгьы еицҭахеит мышкы, мышкы еицаҳжит. Аӡә дфырхаҵоуп, убриаҟара игәыжәлагьы дыџьбароуп, дцоит, дагьшәаӡом. Ари, абри афырхаҵара аԥсҭазаараҿы уиаҟара игәыжәла цәгьаны инубаалаӡомызт, дтатан иара цәгьала. Ну, зегь реиҳа бзиа даҳбон, зегь иахьагьы саб иашьҭа саҽԥнырҳәон, абри, убриаҟара ишәирбоз, бзиа дзыжәбоз ҳәа. Убыс зегь рнаалашьа идыруан, ахәыҷгьы, дугьы, аиҳабгьы, хаан ауаҩы игәы иалсуа ажәак иҳәахьеит ҳәа сыҟаӡам. Аха абри аибашьра ианалага, баҩ ҷыдак илалеит иара. Са исыздырам, иҩызцәа аҩныҟа ианаауазгьы дааӡомызт. Убра дшыҟаӡаз даҟан. Абри зегь ааихганы аибашьра ианалгоз аҽны дҭахоуп. Убри даара хьаас иҳамоуп, убри ихәыҷқәа ыҟоуп, иахьа анцәа ишиҳәара аҳәса ааргеит, ихшароуп, ачарақәа руит, абзиара дуқәа ҟалеит, абри ашҭаҿ иара имбаӡеит. Убри зегь хьаас иҳамоуп, аха сиԥшәмаԥҳәыс доуп, Лиана, зегь ҳзааӡахьоу, џьабаа збахьоу, иахьагьы ахәыҷқәа реиҵааӡара иаҿу. Анцәа ишиҳәара иоуп, зегь хар ҳамаӡам, ҳкәаԥӡахоуп, ҳџьабаала ҳанхоит. Нас, ҳхәыҷқәа ԥсыуаны иҳааӡар ҳҭахуп. Аҭаацәа зегьы анеиқәшәалак, ицәырыргоит ҷыдалатәи пату ақәҵан, лассы-лассы анапы иадмыркуа, рабацәа реибашьратә мҩа зну ашәҟәы. Иазгәаҭатәуп ари альбом Харзаман ихшаз рнаҩсгьы ишану Џьгьарда ақыҭа иалҵны Аџьынџьтәылатә еибашьрахь ицаз аибашьцәа рҭоурыхгьы. Иара ҳамҭас аҭыԥантәи ашкол амузеи иаҭан. Абри ҳальбом иҳазҭазгьы сабхәа иашьа иоуп, абри, сыхьӡала ишәымаз иҳәеит, салашәгәалашәалап иҳәеит, сара есымша сыҟам иҳәеит, ихашәырҭәаа иҳәеит, Џьгьардаа арҵеицәа рыла иҳәан, ҳаргьы арҵеицәа реилазаара иҳадаҳкылеит гәык-ԥсыкала, ҳазегьы ҳџьабаа дууп, ихалырҭәааит Римма Қьаазым-иԥҳа Қьецба, иахьа аԥсшьара иҟоу, ицырдыруа арҵаҩы, аурыс бызшәеи алитературеи дзырҵоз. Егьырҭ зегьы ҳлыцхрааит. Есымшагьы убри ҳахәаԥшуеит, ҳастол аҿы иқәуп, иаҳгәалаҳаршәоит, ирызку астендқәагьы ҳамоуп, ныҳәацыԥхьаӡа иара цәыраҳгоит. Инагӡамгьы ыҟоуп, убригьы ҳҭахуп инагӡаны иҟаҳҵарц. Каждое 8 мая я саживаю своих детей, стараюсь натирать их до блеска, чтобы они блестели. И даже у меня дома идёт спор, кому, младшие говорят, когда ты умрёшь, кому достанутся эти награды. Я как бы, наверное, как и все остальные, поступаю так. Решил для себя эту проблему. Просто я говорю, награды даются людям, которые заслуживают эти награды. Кто из вас заслужит больше этих наград, тому я и оставлю эти награды. Потому что для меня они бесценны. Я их каждое 8 мая повешу дома, и неделю мы их не снимаем. Ари аҭаацәараҿ зегьы ирыԥхьагылоуп аидгылара, абзиеибабара, еиҵагылоу абиԥара ҿыц реиҳабацәа рҭоурых агәыбылра адыркра. Аибашьра иадҳәалоу арыцхәқәа раан аҭаацәа зегьы аҩн ду аҿы еиқәшәоит. Дара неиуеит рабацәа рнышәынҭрақәа рахь, иқәырҵоит ашәҭқәа. Ахәыҷқәа ирдыруеит рабдуцәа рҭоурых, ирҳәоит рабшьҭра иаԥсахарц шырҭаху. Аибашьра иалҵны иааз Владимир ҳәа иарҳәон, Лад ҳәагьы иарҳәон, иҷкәын Виталик ҳәа уажәраанӡа абра иӡбахә шәалацәажәон, ифотосахьа шәахәаԥшуан. Аҳәынҭқарра иазгәарҭеит иҳаракӡаны иҟаиҵаз аиааира дуӡӡа, гәымшәара иааирԥшыз, Леон иорден занашьо, Анцәа ишиҳәара иахьа иара инышә нап, иара ибаҩ, иара идоуҳа анышә иамоуп, аха ихьӡ иԥша зегьы ижәлар рыҟны иҟоуп, ихшара аџьынџь мырӡакәан аӡәы араҟа дыҟоуп, аҩбатәи ихшара Аҟәа дынхоит, урҭ ҭаацәара иаланагалахьеит, ахшара цқьақәа рылҵуеит, ажәлар иахьатәи рмилаҭ агәҭа игылоуп, сара сзеигәырӷьо убриоуп, абри абиԥароума, дара мҿиаа ҳажәла ахьынӡанаӡааӡо аума, аҳәынҭқарра ҵызшәаауа, аҳәынҭқарра иаԥырхагоу, аҳәынҭқарра иахьицо ахҭыс шьапҿаршәа зыҟоу, убри аҩыза макьана ҳмилаҭ аҟны даҵамгылаӡац, ҳажәла аҟны даҵамгылаӡац. Ԥсыуа маҭәала еилаҳәо, зхатәы бызшәала аҷҷаҳәа ицәажәо, уажәнатә изықәхарц изеиԥшхарц здыруа арҭ ахәыҷқәа уанрыхәаԥшуа, угәалаҟара шьҭымҵырц залшаӡом. Усҟан агәра угоит ас еиԥш иҟоу ауааи, урҭ рҭоурых ирҿыԥшуанаҵы, урҭ аҿар ирзеиҭарҳәонаҵы, ҳазхысхьоу пату ақәҳҵонаҵы, аԥсуа игәараҭа еснагь аԥсшәа шҭыҩло.